Kangpokpi Nagasing Kuki gi mayokta counter blockade chathakre. Ngarang Kangpokpi district Nagasing Kuki gi mayokta counter blockade chathaba hokre. Press na phangba pawda haukiba me ahum dagi mita yamasung kuki gi marakta thogliba irang asina maram moiraga lamdam asida yellow mi oina khundariba Naga Kanglup singda kuki na leptana sel khaiba yauna makhal kaya gi saitheng kaya piduna lakle ngahansu Kangpokpi district ki police station manakta lafoi puduna lakpa miyoy ama kuki militant sing na lupa chahum piyu haibada pida bagidamak hatke tawba mawongda phurakhibanai hiram asigi matangda Naga gi organization singna ngarang counter blockade ase laukthokibane maruina Naga sing na national highway da potsai puba gari chatpada senkhai tawba made modbung phawraga pot pubada athingba piba se yaningdabadage counter blockade ase sathabani haire ngarang Naga sing na kuki gi mayokta counter blockade sathagi baduda pamdaba thokdok thoktanaba security force na akanba section thawrang lakhotki haire Naga sing da check tawba amasung namduna sel launa bohna bagi thabak matam supagi oina lepkadabane UNC ngahan Kangpokpi district ki manungsan ba chalwa manakta Naga phurup ki miyoy amadage KRA gi kadar anina namduna sel munna bohna bada PU yadabadagi tamthina phu chaikiba thokdok thokraba matungda United Naga Council UNC na ngarang thorakpa cherol amada Naga miyam da frisking amasung checking tawba fazinduna thamba makoina purak patangai fadana hingbada changba polam sing lauthaba namduna sel munna bohna bagi thabak pumnamak national highway sing amasung inter district lambi sing da matam pumbagi oina tokadabani haina phongdorok le cherol asina makhata na hai committee on tribal unity kotuna haujik highway sing da satharagliba economic blockade ase manipur da ladiba phurupum namaki yanglaga khudakta lokthokadabani aduga state amasung union lengang nasu kuki jo phurup ki miyoi singna punsi kanaba hidak langthak yauna maruoiba polam sing fangdre haiduna kotuna phongdorogliba se koganaba honagadabane loinana manipur gi mafam pumnamakta ayat apan yaudana miyamda maruoiba polam sing fanganabagi thabak state amasung union lengang na paikhatkadabani haire